Kabar bahagia datang dari komedian Dustin Tiffany. Ia melangsungkan akad nikah dengan wanita idamannya, Dita Rizky Amalia, pada hari Minggu tanggal 28 Juli 2024. Prosesi pernikahan Dustin dan Dita disiarkan secara langsung di kanal YouTube milik Dustin. Dari video itu, terlihat bahwa acara akad nikah mereka digelar dengan mengusung adat Betawi. Sebelum prosesi ijab kabul dimulai, Dita lebih dulu meminta izin kepada kedua orang tuanya untuk menikah dengan pria pilihannya. Dita terlihat cantik mengenakan kebaya bernuansa nur. Prosesi ijab kabul pun dimulai. Dita dinikahkan langsung oleh sang ayah tercinta, Diki Sofyan. Dustin ucapkan ijab dengan lancar dan tanpa batuk. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ananda Dustin Tiffany bin Asmawi. Saya nikahkan dan saya kawinkan engkau dengan anak kandung saya yang bernama Dita Rizky Amalia binti Diki Sofyan dengan mas kawin berupa perhiasan emas sebanyak 12 gram dan uang tunai sebesar Rp2.872.024 dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Dita Rizky Amalia binti Diki Sofyan dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Momen bahagia ini tentu saja dihadiri oleh kerabat hingga sahabat dari Dustin dan sang istri. Terlihat beberapa teman komedian seperti Tretan Muslim dan Pras Teguh hadir di pernikahan Dustin. Congrats buat Dustin dan Dita.